Amat thang agom ta longde, mek jangklip pusi nelitum aphan nangthan. Si mek jangklip pute dak duty ma lo betul po. Lake hala dolong parai, la dolong pakai maksudnya. Langroi papa le, Langroi papa ke hala. Karbi Anglong lapen Golaghat District adung Garampani along chap arong kangbodet lake manghumeme alam binong. Lasonsi Karbi Anglong lapen Golaghat District adunghet Garampani along kedamtang Vosik niphai 15 aningve chap arong kangbodet lake manghumeme alam binong. Atheke amethang asai hem adunghet kosonsi kethekdun longledetlo ma lake manghumeme chenam. Kanghu aso renailo pu asar lamthe asonsi Garampani ingnam raikom saikhi asai hem adunghet koson pen lone chap arong ingbodet. Bangso aputhak KATSSA asong mate Bokajan LA maiphu Buson Ingti lapen Finance Secretary Robinson Teron, Monsam Kro Organizing Secretary lapen alangli ri sangho atum pen sitame adim aklong an paledamsi ingnam raikom saikhi atum sai kacheklem pamemedet ajok Silonijan Range atum aphan sodak pen pinrempon. Tangte KATSSA asong lapen ingnam raikom saikhi atum pen alamthe angton pen arjupon iktha. Borjan pen Biren Teron report, Time News Diphu. Garampani ingnam raikom saikhi office adunghet la chap arong kangbodet aputhak thanpon tha. To, pini dak media korte atum aphan chorolo, nanglitum nangkahumripo. Si nelitum pini KATSSA hamphang asong pen ladak nangkahumri nangkok aputhak lahenlo. Kedamtang Hungbar aningve pusi nelitum non birta longponlo, ladak Silonijan Range keparlo, dak Garampani border along, ladak ingnam raikom asaikhi atum alangtum quarter thengno malo, lapu apang anasi alangtum tharlon phli an bak ajuk ansi do, ladak thengpi chap arong erong inghudet pu lapusonsi nelitum birta longlo, lapen pini nelitum dak spot nelitum nangpale pen nelitum mek hini pen nelitum thekpon longlo, lake nelitum le kapachubai ba kapahanja pu kalilo, lapen ladak thengpi arong kangbochok kopusonsi ladak chap arong la-an athengpi arong kethe kopusonsi kangbochok ma. Labang ke nelitum Forest Department atum aphan nelitum arju ingtungduk, athe ladak lake machine pen le kali, hand swing pensi kerok tahai, sitame ladak labangso thengpi ke lake dak forest atum asai, forest saikhi atum quarter pen dak tharlon phli an baksi do, dak 20-30 meter an baksi do, laso distance. Lasi la-an tame dak forest asaikhi atum duty dolo puvoiphit tame alam theklongle pusi alangtum kechekrong. Lasi labang ke nelitum kipudam kangtung abang ke dak forest asaikhi atum pen kacherap ave pute labangso thengpi inghupon thekthe. Lake highway tame nangtum non ta thekpon longji, ladak ke highway pen le lang nam ta dak ke tharlon kep bak ba tharlon pho baksi doji. Lasi labangso aputhak kadokave Karbi Anglong arat atum ba lapen dak itum kachini nangji kenangsot lalo. Department atum pensi lapuson kanghu kanghi along kacherapdun dokok pute hala inglong along alangtum on duty kedam along hadak kenep rep pen mute ladak methang ahem thikkup along athengpi kosonsi alangtum kechojor panghudet ma. Lake nelitum kechojor panghu pusi koi nangkokpo lake. Lake rat aphan public aphan koi thai ave lake, ladak komatlo ladak Range ke nelitum chini lake ECF kehai, Pranab Teron kehai. Alangli duty kacheklem lo ma kacheklem klem ma. Lasi alangli jongsi duty cheklem thekthe pulote alangli labangso a forest a department alangli labangso ranger arpu pen alang chi-un. Alangli labangso akam jongsi alangli che-handle thekthe, alangli hem thikkup pen jongsi thengpi panghupon longre pute alangli methang asakuri pen chi-un. Lasi nelitum kejong nang mangtung. Lasi kadokave ta chini nangji, nanglitum pini thekpon longji ladak kehelo wing kali, lasi nelitum kipudam kangtung abang ke dak kacherapdun ave, forest atum pen kacherapdun abang ave pute dak kanghuponji a chance ta ave, lasi nelitum latum department atum aphan condemn lo, alanglitum methang a duty cheklem thekthe apot, lasi prapjin pen alangtum aphan ladak Pranab Teron akehai aphan ladak pen terek pon nangji, la alangli duty ladak akam asai angdeng chiklem thekthe, lapen laso angbong ladak laso aningve, laso hongbar aningve along ladak jitu dak quarter dak Gorompani a-beat in-charge along ladak akehai alanglitum dak duty kedo atum bang phli pho do pu, si alanglitum tame duty do pulote ladak ahem thikup along dak thengpi kekrep ke arong bahari thengpi arbak bak do athengpi dak kekrep ke asek arjulongji. Alangtum nangchethan re kopiloma ladak machine arki there lapen tomon arve there, laso aningve amat nelitum thang agom ta longde mek jangklip pusi nelitum aphan nangthan. Si mek jangklip pote dak duty ma lo kadopo. Lapen ladak ke mek jangklip seta dak ke thengpi krep krum pulote dak arjulongji. Machine arki tame dak arjulongji. Dak theklongji nopak pen kethum aban ta do. Nopak pen kethum pote lake arki ingreng klokji. Lasi labang ke kanghu binong, lake forest atum kecherap binong. Lasi labang ke nelitum kachiningri kangtung lake Karbi Anglong Council keja atum tame alangtum aphan prapjin pen labangso aputhak action en pon nangji, lapen alangtum aphan labangso sakuri pen alangtum aphan than ponvek nangji pusi nelitum Kacha Hamphang Asong pen chiningri ponlo. Than pon ik ta tela nangtum kedo asai hem adung het la chap arong ingbo pon tela aputhak, laso aputhak than pon. Ahok laso chap ingbo abang ke di lason ho. Mane kedin ke arvejang o mati di. Sunday o Monday arju ke arvejang pik mati. Anke la plus generator ta asi thepik mati arju ke. Amatsi ene ke duty to hapu ta dam dam le. Mane sob tum ta online ke hapusi busy mati, net keme mati di. Phone chingki ta hapusi dodam dam mati. Anke hapu na dampo, anke la arvejang dopo hem tut tut ke le. Nelitum dak pas pupu angsong. Angsong duty chevangji ke le. Dak maximum hapusi dodam damlo. Phone chingki punon online do punon dah. Ma so dak abang ke, so ajo abang ke arvejang dolo. Arvejang dolo abang ke nelitum ta room chevang laplo mati. Latum ta room chevanglo. Nelitum abang ta pu angsong duty chevanglo. Abang ke adap ta thengno delo laso kekrep abang ke. La ko-an apor malom lo? Actually laso apor ke lake 2:30 solom si vang. Nangtum bangso ajo duty staff abang along kedo ke? Laso ajo nelitum staff kedo ke bangkethom lo. Arloso atum abang ke lake mejang lap tilo mati. Pinso atum abang si athak duty dopo. Amen ke ne men abang ke Babu Taro pulo. Anke hala permanent MR abang ke Beren Tisso pulo. ACF ke ma lo? ACF ke Pranab Terang. Ai, coba ke beat officer ke? Beat officer ke Dichu Tokbi. Labangso amount ko-an bak doji? Laso amount ke nelitum ta chinine la neli mai. Nelitum ta ke pini longle pelang mati di, la ba chinine labang. La nanglitum staff mane kacherap dun son do ma? Laso abang ke nelitum ave. Nelitum ke ta dorap terap mati di. Mane chota chora pula mek, siwa ta paling si miyang rap terap mati di. Generator la ana si ke kete nelitum room alo kan. Sampai aku tan mati. Ase ke tan polo ba nelitum abang ke, anke arve ta jang ke polo. Tangte de laso thengpi kopu pensi pon? Laso thengpi lake hala Dolong Parai, la Dolong Park chet pensi pon. Langroi Papa le, Langroi Park si hala. Le ajo Dolong Park pen dam. Klanam pui di ko le he dodam vel ke thek pen mati. Klanam po ektak dampo angsong duty chevangpo. Acha la office pen laso thengpi kanghu pondet ke ko-an tharon ko-an bak doji? Ko-an distance ko-an bak doji? Lake distance ke tharon hini tharon thom di. Lasi la tharon hini kethom nang kopi koson si kethom longledetlo? Lake arve chetan mati di, arjulongle. Ke ne nangpupo ko nangthan. Kopi pati koso apor dong bang nangthan. Mane, nelitum ke dampo, ekpak mari dampo. Anke laso arve ke arve ta jangsi. Nelitum ke room along si po chini dun ding ne kanghu ke koso apor si nangkanghu ma majok kachini. Ahok pen alam ke laso thengpi ke arong thetan, lake ghonta isi hini pen ketang jati kali labangso thengpi ke. Ghonta hini nangji. Lasi nangtum si round dambom pati kosonsi ketheklong le ma? Kali la round dambom mane latum la arve jang kedam por lo mati. Generator si kopi. Generator si ketan mati. Hala adung hera quarter lo mati dolo. Nelitum si do. Kosonsi theklong le. Arve jang ahut pulo lake, arve jang ahut room chevang lap kilo mati. Kali obviously জেনেৰেটৰটো যেতিয়া চাউণ্ডটো দিব নহয়, আপুনি মানে বাহিৰৰ আৱাজটো নুশুনে। Lake, kiba arjulong. Tangte nanglitum ahin pen lako pine kiri katarlip pon asai. Kiri tarlip abang ke lake non hala in charge atum ribomlo he. In charge of plus hala ACF atum ribom ribom. Kiri abang ke.